sanano madzulo takulandira nonse atola Nkhani komanso amalawi amene mukutionera konse kumene muli. Tikufuna kuti masanano tikudziwitseni nkhani zokhudzana ndi convention imene tinanenera kuti nthawi ndi nthawi tidzibwera kukudziwitsani chifukwa cha chidwi chimene amalawi muli nacho pa nkhani ya convention ya UTM. Ndiyeno ndimafuna kuti tisanayambe ndipemphe Honorable Banda kuti atipatsire pemphero kenako tipitirize. Zikomo kwambiri. Tipemphere. Atate Mulungu wathu wachifundo, inu Mulungu wachikondi chosatha, nthawi ino yamadzulo tifuna kukuthokozani chifukwa cha zokoma zonse zimene mmatichitira. Mulungu wathu tsiku la lero tidayerekeza kukhala ndi msonkhano, koma pamene takumana mmawa uja munalola Atate kuti tikambirane zina ndi zina zokhuza chipani chathu. Mulungu wathu pompano kumasana kuno tili ndi gawo ili limene ngati chipani chifuna kuunikira ku mtundu wa Malawi pa zonse zimene zinakambidwa. Atate tikakhala tokha tilephera, koma tikupemphani mukhale nafe muno kuti chilichonse chiyende mchero chanu. Mulungu wathu dalitsani wina aliyense wa ife, dalitsani atola Nkhani amene ali pakati pathu, amene nthawi ndi nthawi amatigwirira ntchito yotamandika. Koposaposa dalitsani wina aliyense mdziko lino la Malawi. Tapempha zonse ndikusiya m'manja mwa mwana wa Yesu Khristu mpulumutsi wathu wa moyo. Amen. Zikomo kwambiri Mtole, Secretary General afika kuti angokhala chitu. No, it's okay. That's enough. Thank you very much. Mene nanenera munja kuti msonkhano uno kwambiri tufuna kukamba nkhani ya convention. Kumawaku tinali ndi NEC meeting imene timaunikira zina ndi zina zokonzetsera convention yathu. Ndiye chifukwa chonena kuti palinso ena amene akuonera maiko osiyanasiyana. Mundilola kuti ndiwerenga statement in Chizungu kenako tiyankhulanso mchichewa. Kuti ndiyankhulanso mchichewa, lero tinali ndi mkumano wa NEC, National Executive Committee. Timakambirana nkhani zikuluzikulu zokhuzana ndi convention yathu imene ili pa 17 mwezi uno wa November ku Mzuzu. Pansi pa mtsogoleri wathu Dr. Michael Usi, ma members a NEC lero akambirana zinthu zambiri zokhuzana ndi zimene zingathandizire kuti convention yathu ikhale yabwino komanso yopambana. Pa mkumano umenewu president anapereka mfundo zingapo zimene zimafunikira kuti zikonzedwe kuti msonkhano wathu ukhale wabwino komanso opambana. Ndine okondwa lero malo mwa Secretary General amene tinawo pompano kunena kuti zonse zimene zimayenera kuti zikonzedwe zakonzedwa ndithu ndipo tagwirizana momveka bwino. National Executive Committee yatsimikizira kunena kuti ma nomination fees akhale mmene tinanenera muja asasinthe. Komanso mtsogoleri wathu anaperekanso chitsogozo china choyang'aniranso zinthu zina kuti monga chipani tiyenera kutsatira kuti pazikhala kuchita zinthu molongosoka. Ndipo NEC akambirananso zimenezo ndi kuyikano mfundo zina zothandizira kuti convention yonse ikhale yolongosoka bwino. Ndinene pano kunena kuti meeting ya lero ya NEC ndi imodzi mwa ma meeting abwino amene tikhoza kunena kuti takhala nawo chitisire ni mtsogoleri wathu. Lero ma NEC members akondwera kwambiri kuti zokambirana zonse zaonetsa chitsimikizo chonena kuti ndife anthu amodzi amene cholinga chathu ndi chimodzi pamene tikupita ku convention. Ndinenenso pano kuti tonse pamodzi ku National Executive Committee tagwirizana ndithu kuti tsiku lotseka kulandira mapepala amene akukapikisana ndi lolemba likubwerali pa 10 November. Ngati chipani maso athu akuyang'anano kukhala ndi convention yabwino yomwe itakhale ndi zotsatira zabwino komanso yomwe ingakhale yomanga chipani chathu. Tithokoze onse ma members a UTM, ma supporters athu komanso ena onse amene amatifunira zabwino chifukwa cha kudzipereka kwawo komanso kukhala ndi chidwi ndi zochitika za UTM. Pamenepa ndipo pa mtsiriziro pa zowerenga zathu ndipereke mpata kwa Secretary General kuti akhoza kuonjezera, tikatero ndi tipereke nthawi ya mafunso. Zikomo kwambiri. Publicity Secretary atulemekezeka, Treasurer General atu, Campaign Director, Director of Women, Director of Protocol and Social Affairs, the Director of International Affairs, Honorable Makonde, the media houses and all my senior present this afternoon.
ineyo palibe chonde ndikakambe zambiri anena kale pa police secretary zimene takambirana ku meeting kwathu. Choyambirira tinadusisa ma resolutions onse amene takhatu makambirana nawo atakhatu makambirana kuyambira amene tina lose president wathu. Ndele lonso timakumana kuti tichita aino out ma challenges ena amene analipo kuti msonkhano wathu waukulu umene uchitika kunzuzu pa 17 November ukhale ndithu omangana kuti aliyense amene atakachite bwino tikamuchite support, winanso amene atakalephere akavomereze kuchita support wina amene atakawine ku mipando yosiyanasiyana cholinga kuti chipani chipite pasogolo. Komanso tinavomerezanso komiti imene ikuyendesa convention imeneyi ndikuonanso kuti titha kuonjezerapo anthu angati kuti agwire nawo ntchito mmenemo. Komanso tinakambiranaso kufunikira kokuti ndalama zoti tinayika pakuti anthu azilipira zikhale zomwezo popanda kusintha kena kalikonse kuti zikhale zogwira ntchito yonse yofunikira imene tifuna kukhala nawo kuti convention ichite bwino komanso ndi zina zofunikira kuti zitero. Timati ndikuyamikireni kwambiri maripoters athu komanso kuchokera nyumba zonse zolusa mawu Malawi muno kuti tikakuyitanani pamene ife tili m'mavuto kapenanso tikusangalala kapenanso tikukambirana m'makalapo. Tithokoze kwambiri ndipo ndili chikhulupiriro kuti mutitengera information imene kupita ku mtundu wa Malawi kuti ife ngati UTM tamanga chimodzi mogwirizananso ndi apresident athu a UTM Dr. Michael Usi. Komanso tayamikire iwowo kudzera ku nyumba ino chifukwa cha upangiri wawo umene anali nawo kuti tanisa tonse kuti tikhale limodzi tiyendere tonse limodzi chisogolo mogwirizana zonse zimene takambirana komanso ndikuwunikiranso kuti convention yathu tifuna ikhale ya mtundu wanji. Tiyamikirenso anzathu mamembers onse achipani cha UTM kuti tikayitanizana timakungana timabweranso mogwirizana mwamvano ndipo ndipemphero ndi malingolero athu kuti pakati pathu pamene mzimu wa president wathu kuyendayenda komanso mulungu atichitire zifundo kuti tipitirize kugwirizana mmene tikugwirizana pakati pano. Ndena onse amene makhamu kuti londola kudzera ku maprogramu osiyanasiyana ndi masupporters athu a UTM konse kumene mukutimva ku Malawi kuno ngakhalenso kunja mumvere kuna kuti convention yathu ilipo pa 17 November. Komanso timati kuwuzeninso kuti chipani cha UTM nchachikhalire palibe pamene pasuntha amene paliponse. Komanso timafunanso tikuthokozeni ma followers onse amene maso anu ali pasogolo kuyang'anira ku chipani cha UTM kuti kubwera chani komanso tikusogolerani motani masiku amene akubwerawo. Timangofuna tikuthokozeni kukhala anthu kuyima nji kumasapota chipani siuna kuti ife we are taking it for granted koma tingokuthokozani koposa kuti mulungu athe kukuma kuyenderani mwapadera komanso akudaliseni nakupasani zosowa zanu. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Yes, Zodiac. Zikomo kwambiri. Ndine Franklin Mtambalika kuchokera ku Zodiac. Ndimangofuna mwina mutatitsimikizira mukati kukambirana kwanu ndi mtsogoleri wa chipani cha Dr. Michael Usi lero kwabweretsa pamodzi kapena kumangirira tsopano chipani chingati anthu abanja limodzi mwanjira ina mukuvomereza kuti ayi mchipani chimunali ming'alu mbuyomo. Zikomo kwambiri. Thank you. Yes. Ndine Sindika Limbuka wa The Truth Malawi. Mu kuyankhula kwanu mwanena kuti panali ma challenges ena ndi ena amene mwagwirizana kuti zonse zatha ndipo mukuyendera limodzi. Koma pama challenges ipo mwangotchula chimodzi cha nomination fee sitinamve ku mavuto ena omwe anali pakati pamene mwathana nawo lero. Mwina timafuna kudziwa kuti ena mwa mavuto amene anali ati. Zikomo. Yeah. Ine ndi Imon Piringu kuchoka ku Zodiac. Timafuna tidziwe nawo kuti mwina msonkhano umene waukulu pa 17 November ndipo siyedwa apa ugwiritsa ntchito ndalama zingati ngati chipani kuti uyende mmene mwakonzera inuyo. Zikomo. Chabwino. Tamafunset. Zikomo. Clarification on the closing date for submissions. You indicated that Monday, November 10, but Monday happens to be November 11. So November 11. Oh yeah. Okay. Check which one is it. Okay. Thank you very much. I think tiyambira Fuso la Zodiac. Akuti tuvomereza kuti panali kusiyana maganizo. Mwina tinene kuti tisane kuti panali kusiyana maganizo. Koma kuti panali mfundo zina zimene zimaoneka kuti zofunika kuzikonza. And kuzikonza kwake timanena kuzikonza takhala pansi tonse limodzi. Mwina pamene papa ndinenenso chonchi nthawi zina mwina anzathu atu Nkhani mumafunsa anjawala ngati neneri wa chipani cha UTM mukatero mukafunsanso Nkhani yomweyo mukafunsanso mwina tingwerekeza kwa olemekezeka Patricia Kaliati ndiye mukafunsanso mwina kwa wina Nkhani yomwe ija nthawi zina pakhozopezeka kuti Nkhani yomweyo aliyense akuyilongosola sikusiyana kwambiri koma chifukwa choti mwina ayankhula ndi anthu atatu osiyana ikhozokhala ngati Nkhani ija ikusiyana kapenanso kuti anthu akukhala ngati akuyankhula zinthu zosiyana. So nthawi zina chifukwa cha chimenecho ndipo amakhala ngati kuti anthu mukuyankhula zinthu zosiyana pamene anthu muchokera banja limodzi. Ndifukwa lero tinakhala kuti tinaona tikhale pansi kuti tikambirane bwinobwino kuti ino tikamayankhula mawu athu azikhala ofanana pa nkhani ina iliyonse imene tidziyankhula chifukwa
ngati sitikanapanga choncho ndikuti mwina kuyankhula zosiyana kukanatha kupitirira. Ndifuna nene pano kunena kuti mmene anenera Secretary General tikuyenda ngati banja limodzi. Mwina simuonanso m'manyuzipepa mukuyankhulidwa zinthu ziwiri zosiyana ndi anthu awiri osiyana. Ayi, chifukwa chokuti mwina zimene zinali nkhawa za mamembers ena mchipani, chifukwa zimene amayankhula mwina ndingoyerekeza ine ndimayankhula zimene chipani chikunena, komanso Secretary General amayankhulanso zimene mwina mamembers isu mchipanimu kapena chipani yonso chikunena. Chimodzimodzinso mwina president athu akhozanso kumachita raise nkhawa zimene mamembers ena mchipani akuchita raise. So suti akamayankhula munthu amakhala kuti akuyankhula zinthu za iyeyo koma amakhala kuyankhulira chipani. So nthawi zina pakuzokhala pali ma issues ngati amene analipo, amene tikunena kuti lero ngati National Executive Committee takhala pansi motsogozedwa ndi president athu tazikonza zonse, ndipo chilichonse tsopano chili mchimake chokonzekera convention and palibenso china chilichonse chimene tinganene kuti chatsalanso chotsamwitsa pa chimenechi. Ndiye mwina ndiyankha motero. Chachiwiri, akuti tanena kuti panali ma challenges komano tangokamba chimodzi cha ma nomination fees. Mwina nkhani zina zimene zinali mu public domain ndi nkhani ya tsiku limene tikutseka kulandira ma nomination fees, ndimene mwanenera chiti clarify kunena kuti ndi Monday lomwero, koma date I think tinayika date ya Sunday, komano ndi Monday pa 11th of November. Just to confirm that. Challenge ina imene inalipo inali ya zina zokhudzana ndi ma delegates amene akubwera ku convention, and chimene chonse takambirana and tamanga mfundo imodzi chilichonse tagwirizana mene ngati chipani tikupangira. Issue ina inali ya yomwe ya date ya convention imene yonse tayankhulana takambirana and tichita confirm kuti ndi pa 17 November pamenepo. So ndi nkhani yabwino kwambiri. I know kuti pali anthu amene amafuna nthawi zambiri kuti aziona pakuchitika ndewu pamalo, koma ife ngati UTM kunalibeko ndewu. Mwina pamankhala kuti pali zinthu zina zimene zimakhala ngati zikumveka mosiyana, koma lerolo chilichonse takambirana. Ndi mmene anenera Secretary General kunena kuti mtsogoleri wathu natipanga guide ngati NEC amene tiyenera kupangira zinthu zina, komanso ma members nawonso apereka nzeru zawo, maganizo awo, tonse pamodzi ndi kumanga chinthu chimodzi. Ine ngati woyankhulira, ine ndimangoyankhula zimene chipani chandituma kuti ndiyankhule. Zimene ndikuyankhula pano ndi zimene chipani chandituma kuti ndiyankhule masana ano. Pomaliza pafunsidwa funso la budget kuti kodi budget yanu ya convention imene ndi bwanji. Tinanena kuti ndi 250 million kwacha, komano palinso ndalama ina yokwana 30 million imene yayikidwa kuti mwina patakhala pali zina zimene sizinayembekezereke, ma unforeseen circumstances mchengerezi, kuti ndalama imene ikhoza kuthandizira zimene zozo. Ndiye mwina poyankha funso lanu ndiyankha motero. Sindidziwa madam SG ngati muli ndi kuonjezera kwina. Kungwana kuti panalibe mangalo ena aliwonse, koma kuti nthawi zina tikasema kumani pafupi timakumaoneka ngati mangalo ali, koma titakumana NEC ina ija kukumananso lerolo apangisaso kuna kuti ukubali kuzikulira kuliabe. Ndimangofuna tisindika apa kunena kuti ponena kuti tabweresa ubale sozaza kuti panali makangano panalibe ming'alu ina iliyonse, koma ngopera kuti anthu tikamakumana pafupi timachita swalo nawo zimene anthu mwina sanamvese kuti apati kuthandauza chani. Ndipo kumasiku ambiri takhala tikumana akuluakulu okhaokha ngati ma directors okhaokha imene timene kuti ndi central committee, nde timakakumanaso ndi NEC kuti zimene timakambirana ku central committee zo tauzenso anzathu aneki kuti tikuyenda motani. Mwina mutha kuonanso kuti takumanaso before convention kapenanso ayi kuzakumananso after convention tonse limodzinso, ndi panalibe mangalo ena aliwonse. Koma kuti mwina kungoti anthu akakhala kuti ali nyumba ina akamwana nyumba ina amaona ngati akukangana, ayi nyumba mwathu mwefe simakangana, timayendera limodzi. Pamene panangofunika nkuona kuti tivomereze ma nomination fee komanso kudziwa kuti anthu amene alipira ndi anthu angati, komanso kuti anthu enanso akadakabwerabe kumalipirabe. Ndi nkupeza kuona kuti ndalama yathu imene timafuna tipangire convention ikuona kuti yakwanira, plus iso maprogram ena amene alipo a Treasury General athu ona bomu yawo amene akhala kumapanga, komanso plus madina and dance amene tikhala kumapanga. Ife chipani chathu cha UTM ma donation yathu imakhala ma membership yathu amene ife tili nawo. Podziona kuti sinakwanisa ngakhale tinakhala mavoti ambirimbiri, koma ku parliament ujana kuti sitinakwanisire kuti angakhale kuti azitipasa funding. Ndeto kandi ngwirizano timakhala nawo timapanga ma activities osiyana komanso timachita donate atokha chipani chathu tichipite patsogolo. Nde budget yathu ya convention ndi ya ife amene tili pano amene tapanga convention yathu imene, komanso plus ma fundraising ena amene akupanga dina dance tikuitana kuti dina dance pa 9 pano kuti tikavine tisamangolemba nkhani zokha koma tionese kuti majaza bwanji. Nde kuti dina dance pa 9 pano and part and parcel of the fundraising. You might be also very well wishes if you want to donate, if you want to contribute. Tikuitana kuti mutakutelo. Ipa remember chipani chinchanya mana. Komanso zina zimene mafuna so mwana kuti Fuso kufana na la Franklin kufana naso ndi la Kalimbuka kuti mavuto akanali nomination fee yoka, koma nomination fee poso sana ni mavuto ikifuna amapereka anamvese sasa ngakhale aneki anamvese sasa kuti cholinga chathu chona kuti tifikire
ndalama zimene tiyenda kupangira convention ndikuti ife tokhala chipani cha UTM opanda funding iliyonse chokera ku parliament ngati chipani chimene chinakonza 1 million plus for sinakwanise zina malinga ndi malamulo alili convention tukayipanga tokha ndalama zonsezo 250 whether 250 million plus or minus 30 million imene takhala tumapanga kuzera ku ma nomination fee komanso kuzera ma activities ambiri amene amapanga komanso committee imene inali ya fundraising inaperekanso kuti iwo inaja aonese chisanzo mmene mapangira kukwati kuti amene azitolera ndalama zathu yakhulupirire bwanji nanso perekani koneza ndenanso amapereka and kupata kuti amapereka anaperekanso limit yona kuti ndalama zimene zikupatwa ma nomination fee director wina aliyense kapena region wina koma kumene kuziwa kuti mwina ma region ya district kupata kumakhala kosowa ndife timachita contribute akulu kama directors plus committee imene maindesa convention ya fundraising imapereka ndalama zao aliyense mkomiti mu amapereka ma 500 ma million ma 200 ma 20,000 ma 10,000 whichever we didn't even fix to say kuti fund ma members ndem pereka makuti koma amene wachimva kuti neyo am a bona fide member of UTM amapereka nimene akufuna kuti aperekere nde kuti mudziwe kuti ndifa togwirizana mutha kuona kuti kugwirizana kwathu tapeza 288 or 50 that is plus 30 or minus 30 million kuti tiyendese convention ndi kugwirizana kwa UTM nkosa yamba kuti kachokaso pamenepo tiyambaso kuchita ma fundraising athu opitirira muyezo kuposa pamenepo kuti tikhale tikuyenda pafupi ndi patali ujena Mr. Chipiringa mafusaso ndimene timane nayo kuti ndalama kende imene tithokozeso kwambiri poti chitaona kuti akomatu atenyo ndisande ndi kuti ife mwina ngati mukuona kuti akusiyani kunja mufuna mujoine nawo kuti muzakayimire nawo ukhala deputy publicity ngati ya media basi mutabwera uzaseka nawo pa Monday pan but still pateni bonso ngati ena kuti mwina Monday sazakhani nthawi zakha ma office ena zakha ma business ogulisa mango chinangwa chawo atabwera so pa Sunday ko we let the presiding officer returning officer to be here kuti alandire ma nomination fee amene afuna kupanga ndipo kwa chita chimene timafunanso kuwauza neki mamene makhala region kuti adziona kuti mamember ma delegates amene apita kumeneko ndikuti akhale ndi kuti ma ID tawo komanso akhale ndi mkope tawo komanso kuwauza kuti kodi kumene kuti kwapangira chani tukapanga china chilichonse accommodation zakudya komanso security kuti so kwina asadziwe kuti opoti kweni wakuyimira ndi anyamuli achina Franklin kuti akakhale mabausa ake ayi bajanana kuti president wathu amene suti akanyamule mabausa ake ayi committee ya convention yonse ukupereka security yawo popanda kwina kunyamula anyamata aje kuti akasokoneze ndi security kakhamene palibe sokanda kuti ine tunali secretary general ndi musandipange mwakuti a committee utapasa mphamvu ina iliyonse yokuti wina sasa akaonesa umwini wa chinthu chimeneko umwini wonse woyendesa convention ndi umwini wa chipani siku limenelo ukakhala wa committee imene kuyenesa chisankho palibe wina akapita ndi zina lake ndi jacket yake kuti ine ndi basi ndabwanda amunangawa ndabwanda akazangawa ayi zimene zikachitika ndi kuti mphamvu zimene timafuna tikambirane tonse ndani kamene analipo ndi kuti atayankhamene mwana kuti kodi nali za mafizo zina zinali zimene kuti pereke mphamvu kwa convention team or convention committee kuti akaendese convention imene popanda kusokonezedwa ndi wina aliyense amene tili akulu amene tili pano tonse ifeyo tikakhala anthu onya tinakha kuti nali mwana tikanakha ngonyamulidwa pankono opanda ona kuti ine ndilire amayanga ndi awa ine ndilire nani wanga nduyo ayi mphamvu yonse ikakhala mwa committee imene takang'anire china chilichonse ndi ma welfare anthu onse amene akapita kumene ndi timangofuna kuti mwina ningonjezera mawu amene munakamba ine koma tikuwuzeni pano kuti malayi muno palibe chipani chili chogwirizana koposa kuchokera pansi pa tima ndi kunja komwe ngati cha UTM ambuya zodalisa nonse ndipo musachite mantha kujoina chipani cha UTM chifani cha umvano chogwirizana cha mtendere komanso chomanga zinthu chimodzi musatira ndondomeko ndi ma ideologies amene anali a president wathu late SKC ndi tithokozeso mapazi amenewo Dr. Michael Usi akakulondola kuti inenso majanali mbuye wanga would do whatever was supposed to be done with the integrity and the dignity of the party. Thanks so much. Tikujua zote Michael Usi ananena nataka kupisana nao koma sana peleke mapepa awo nkhani yokudza kuonjezera masiku achita kupempha kapena anthu ena omwe akufuna kupikisana nawo chifukwa tikudziwa kuti Usi ananena kuti apikisana nawo timadikirira tsiku lotseka kuti yakhala tinga abweretsa kale mapepa lawo sanabwere mpaka na nthawi yotseka inafika apa kuonjezera masiku kumene mukuonjezera ndinena kuti ndi Usi ndiye ena achita kupempha kuti muonjezere masiku kuti akhale akubweretsanso nawo zikalata zawo zosonyeza chidwi kukapikisana nawo. I think Fuso ili linabwera kuyambira dzulo and ndinaliyankha ndithu kunena kuti dzulo panapezeka kuti anthu 4 awiri amakhala ku diaspora awiri wina ali ku South Africa wina ali ku UK analipira ndalama zawo atalipira panapezeka kuti mafomu awo anabwera kudzasiya kuno koma osasayinitsa ku region pali requirement yonena kuti fomu iliyonse ikuyenera kusayinidwa ndi ma delegates ama region awiri okwana 50 so kuti apange zimenezozo sinchito ya tsiku limodzi fa kuyenera kuti fomu ayende nayo ma region monse ndiyeno committee inakhala pansi kukambirana ndikuona kuti awavomereze awawonjezere masiku njifake naonjezeredwa kufika Sunday komano lero titakambirana taonjezera kuti ino ikhale mpaka na Monday pamenepo mupatsatire bwinobwino chachiwiri nchonena kuti panopo
anthu mukamanena kuti wakuti wapereka wakuti sanapereke, amene mukuti apereka ndi amene mwaona akudzapereka kuno. Koma mukayang'ana form ya pressure ya committee ya convention inanena kuti njira ina yoperekera mafomu ija ndi through email. Nkutheka kuti anthu ena apereka ma nomination papers awo pa kudzera mu kutumiza ku email. So tidziwa pokhapokhapo a committee ya convention akatulutsa list ya anthu amene apereka mapepala kuti tidziwe kuti wakuti sanapereke wakuti anapereka. So nkutheka kuti inu mukungoyang'ana za anthu amene anabwera kumadzapereka kuno simunaone mwina kuti Dr. Usa apereka. So sitinganene panopo kunena kuti sanapereke kapena apereka. Zimene zozo angadziwe ndi a committee imene ikuyendetsa convention, because pali njira ziwiri zakaperekedwe. Alipo ambiri so amene apereka amene sikuno sanabwere atumiza mafomu awo, alipita ku banki kutumiza mafomu awo pa email. So imeneyo tidikire tiyeni akatulutsa list a committee ya convention ndi amene tikhoza kudziwa kuti wakuti anapereka wakuti sanapereke maforms. So koma kwambiri komanso mafandi ndine voting amene Mumatiyambanitsa tokanotaona kuti chifukwa ife tabwera kudzanena pano zimene tapanga lero mwezi tembenuza kufunsa za president zikuizana kwa kuti muli ku office kwawo kuti mwaza kuti wasanapereke tikakalenga mainvo okupasana upeza kuti zina lilipo yomwe anapereka kale. Ndipo ife tabwera pano kuti tiyankhira president ndiye titenge info yonse tinitape kuchola mmodzi amakuti anapereka ujana anapereka zimenezo ndimene atazapangidwa zonse zikapereka tikaseka. Mwina funso likanakhala lina kuti mungatiuzeko anthu amene apereka ma position onse akwanira pakufika pa mandepo, ndiye tine kuti pa mandepo pakafika tikuuzani onse mipando yonse imene tilina kuti apereka ndi ati mafunso amene akamabwera ndiye muzatifunse kuti kodi nanga kuti sanapereke bwanji, ndiye tizavumira. Koma pano panena kuti kapena atuza tionjezere ndiwo kapena iwo kodi apereka tade kuti tuife zili bwino. So mufunaso tiziyankhaza munthu amene panopa palibe ena so amene apereka simukuwadziwa kapena so amene sanapereke simukuwadziwa. Imati tipemphe my daughter Catherine Maulidi, you might be Catherine Kaliati because my firstborn is Catherine. Monday mutifunse tikupase list yonse amene apereka majani ma position amene tikuseka tikupasana. Ndenga tipakapezeka kuti ena amene maganjira kuti ananena kuti akapikisana palibe, please ask us, we are going to respond because mama wako kuoneka kuti sikunachebe sitinasekebe ndi kuti tiyankheza anthu ena andikhuza kuti silichita bwino. Takuza ndikuti ife tikuyenda mwamya ngakhala ni sewata likana kuti palibe hampu palibe songa kale magwero. Ndi ndikufuna kuti tichite maintain zinthu ngati zimenezo tisatireso ndondomeko yake imeneyo. Titero ready? Let's go mbele. Ndingonjezerapo ngakale Kaliati mapempa kuti muna funso limenelo mwina tizafuse mande. Ine koma ndimaganiza kuti mmene mwachitsimikizira kuti kuchipani kwanu zinthu zili mamya. Ndimaona ngati funso limene lili limene afusa Kathe. Komanso limene atu Nkhani ena kuonjezera ine tili nalo. Ndingoyenera kukhala lophweka ngati kuli zinthu zamya. Ngati mukudziwa kuti anthu akuti apereka kapena akuti sanapereke chinali chinthu chongonena kuti akuti chifukwa chonena kuti ngati mukunena ati sizoona kuti zinthu zikuyenda bwino ndingopereka chisanzo kuti Ausa omwewo kapena ena amene si akunena njala kuti ali ku diaspora ngati kuchipani kuli mya mukunenanso kuti munakagwirizana lero kuti amene atakawine timsupport amene atakaluza akavomereze. Sindikuona chovuta chimene chingakhala kunena kuti padakali pano 7 akuti apereka atiuza ngakhale ife tilibe umboni. Ndimaona ngati funsoli likubwera kuchokera pamenepo koma mukamapanda kunena ndi pamene mwina tingakayike kuti mwina tu kumeneku sizili mya ngati mmene akunenera. Zikomo kwambiri Mr. Patrick. No, mene ndayankhulira muja kunena kuti ife ngati chipani nzovuta kuti tingadziwe kuti wapereka ndani. Amene tikuwadziwa ife ndi amene so iniyo mukuwadziwa chifukwa chokuti mwina anabwera pa public, mwina anatenga anthu kubwera nawo kuno kudzapereka, mwina aika advert yawo mwina pa social media kudzera mwina kuma flyer ndi amene mwina tikudziwa. Akuzanso theka munthu aika flyer mwina kuno sanabwere. Komano ife tikungowatenga kuti amenewo ndi kuti abwera. Chifukwa choti list imene ilipo tonsefe sitili mu committee yoyendetsa chisankho. Ndiye sitingadziwe kuti amene alipo ndani, amene palibe ndani. Mpaka napokhapo committee ya convention atatulutse list. Ndiyo list yawo idzatuluka Tuesday. Chifukwa choti akhala kuti atseka Monday, ndiye kuti Tuesday mwina kaya Wednesday atulutsano list yoti anthu amene akupikisana ndi awa pa mipando yotere. Ndiye kuti pamene kuifeso achipani tikhalako ndi mwayi wodziwa kuti wakuti akupikisana. Ine ndiye kuti amene tikuwadziwa pano ndi amene tikumauzana. Ine ndikuyima pakuti. Awa akuyima pakuti. Alipira kale, wakuti sanalipire, wakuti walipira. Koma alipo ena amene apanga mwachinsisi sitikuwadziwa. Mwina angubweranso ndi fomu yawo kuno mwachikachetechete ukasiya because amene akulandira mafomu nayenso ndionena kuti sangatulutse information imeneyo. Chifukwa chonena kuti ndi zachinsisi zokhudzana ndi a committee zomwe ife achipani sikufuna kulowera. Amene watumiza so fomu yake pa email sitingadziwenso kuti watumiza ndani. So poyankha funso ilili ndithu mwachindunji pofika lero amene mwina tikudziwa ndokhawa amene atiuza amene taona. Koma wina aliyense amene sananene amene sitinamone
sitinganene kuti sanapereke kapena wapereka chifukwa chokuti information imeneyo amene angadziwe ndi a committee imene ikuyendesa chisankho amene pakadali pano anena kuti safuna kuyankhula ndi atola nkhani mpaka na amalize ntchito yawo. So tingokhala tidikirire tione pofika mande kuti kodi zikhala bwanji, koma nthawi ina iliyonse muli ndi mafunso atola nkhani tifunseni, tilipo ife tikuyankhani ife tikudziwa kuti mafunso amene mukufunsa ndi zimene amalawi afuna azidziwa kunjako. So ife sitikuletsani kutifunsa funso lililonse komanso sitilephera kuyankha funso lina lililonse, tiyankha ndithu anjawala mmene mungatifunsire nthawi ina iliyonse. Kaya tamaliza press briefing muli ndi mafunso ena amene mukufuna mutifunse, ifeyo tilipo. Tifuna amalawi pomafika tsiku la 17 akhala akudziwa chilichonse chimene chikuchitika. Mmene anenera mmene sanena Secretary General panopo ndife ana amozi tikuyenda mmene timayendera nthawi zonse. Atola nkhani mukandiyimbira ine foni, mukayimbira president anga foni, chimene tidziyankhula chikhala chinthu chimene tagwirizana ku NEC, chimene tagwirizana kunena kuti tonse tikuyenda convention mavuto onse amene analipo akonzedwa tsopano ngati chipani. Ichi chinso chachitika kwambiri poona kuti amalawi ambiri akuoneka kuti chiyembekezo alibe and sakulembetsa mavoti chifukwa chokuti akuona kuti sakuyang'ana alibe chiyembekezo china chilichonse. Ndetanena kuti ifeyo tikuyenera kuwapatsa amalawi chiyembekezo. Meeting ya lero press briefing itapanga cholinga kuti amalawi adziwe kunena kuti UTM wina sanenenso kuti ayukhanga ngati anthu akusakugwirizana, tauzana mmene tidzipangira kuti ino mwina kunjako anthu asamaone ngati sitikugwirizana. Anthu fe ndogwirizana koma mwina kunjako kuja zimaoneka ngati kuti sitikugwirizana chifukwa cha mwina mmene timapangira zinthu zina. Lero tagwirizana kuti tidzipanga bwanji zinthu zathu kuti kunjako anthu asamaone chithunzithunzi chokhala ngati kuti ife ngati sitikugwirizana. Ndi nthawi ina iliyonse muli ndi mafunso ife tilipo, mutifunsa tikuyankhani kuti na amalawi azidziwa chilichonse chimene chikuchitika. Zikomo kwambiri. Ndikuona kuti palibenso funso lina. Ndithokoze mwapadera atola nkhani onse amene munabwera kuchoka nyumba zowulutsa mawu zosiyanasiyana komanso ena amene malemba masamba osiyanasiyana. Ambuye akudalitseni chifukwa cha kukhala nafe nthawi zonse. Tikakupemphani mumabwera kuti mudzadziwitsa amalawi zimene chipani cha UTM chikuchita. Tikadzakuitananinso tsiku lina chonde zabwereni kuti mudzakhale nafe. Nthawi ino ndiyapempha Honorable Banda atitsekerenso ndi pemphero monga ife tikudziwa kuti ndi mtundu wa Malawi timakhulupirira Mulungu.